Governu Timor-Leste husu Governu Reinu Unidu tau matan ba traballadór timoroan sira. Daudaun ne'e timoroan barak mak hela iha Reinu Unidu hodi buka servisu atu sustenta nesesidade família iha rai-laran, nune'e iha enkontru bilaterál ho Ministra Estadu Reinu Unidu ba Indo-Pasífiku iha edifísiu MNEK Praia dos Coqueiros, Dili, kinta ne'e, Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Bendito Freitas husu ba Governu Reinu Unidu atu tau matan no fasilita timoroan sira wainhira hetan dezafiu ruma. Ita husu atu sira-nia governante sira iha ne'ebá tau matan ba ita-nia traballadór sira ne'ebé ke iha ne'ebá, karik iha difikuldades ka dezafius ruma ne'ebé ke sira hasoru, governu britániku mós bele tau. Tanba ita hatene katak ita iha ona ita-nia embaixadór Timor-Leste ba governu britániku, maka señór embaixadór João Paulo Rangel, i hanoin katak nia sei servisu maka'as kona-ba ida-ne'e. Embaixadór Timor-Leste ba Reinu Unidu, João Paulo Rangel, hateten, traballadór timoroan iha Reinu Unidu iha relasaun ne'ebé di'ak, tantu ho timoroan sira no mós povu Reinu Unidu. Ita-nia relasoens ho UK, ha'u bele dehan furak tebetebes. I kada dia forte tebetebes. Atensaun katak señora ministra nia vizita ida-ne'e, ita dehan ho bahasa karik kunjungan ketiga kali hanya dalam 14 bulan. Vizita ba dala tolu dentro de 14 meses. Isso significa o quê? Signifika relasaun ida ke metin tebetebes. Portantu, relasaun ida ke forte politikamente, diplomatikamente i relasaun entre povu na'in-rua. Ita-nia maluk barak hela iha ne'ebá, sira sei loke sira-nia embaixada iha ne'e, sei loke seksaun de viza iha ne'e, relasaun entre povus metin i metin ba beibeik. I ita-nia komunidade timorense sira iha ne'ebá dezempeña papél, funsaun importante tebetebes. Promove ita-nia rai RDTL ba leten aas ba iha rai Reinu Unidu. Portantu, konkluzaun, relasaun Timor-Leste ho Reinu Unidu, ohin loron relasaun ida ke forte i forte ba beibeik. Embaixadór ne'e mós husu nafatin traballadór timoroan sira iha Reinu Unidu atu komunika ho embaixada wainhira hasoru difikuldades, nune'e bele buka solusaun no mós husu atu nafatin kumpre regras no lei sira ne'ebé estabelese iha país refere. Agostinho da Costa, Simão Ximenes, GMN.